Числав Журавлев. Чипалят. Мазый тейтертне ды алят клубсо чулгонить чипалят. Пильгест алов лукшнэнь ёртыть. Весе эрзят рузокс кортыть. Кувать перькаст эзинь яка, кунсоломстост эзинь рака, стинь ды пшкадинь вана истя. Кие эрзя, куншкас листя? Эрзянь ломань, мазый чама, тон чарькодят эрзякс, нама, кортак мартон тиринь кельсэ, кунсолотан паро мельсэ. Вейкесь ютксо зэрькстась. Старый, я смотрю, тонь мозгось чары. Монгак тензэ меринь. Аля, чатьмонть, товтомо чипаля, эрзя марто эрзякс кортак. Зярдо стувтсыть келеть валот, содак, ёмить кшить ды салот. Коськить преветь, ёми ведеть, ды шкань трокс кандыця седеть.